Ubwansu bw'omuguzi. Ambia mono omwanchi omulesa kuri teseni kia Ndizi TV ni maite ne Jumamosi engia ene amati yao baroro balinge kanisa banyalire korororo baroro bali kubwati omurabiri obeire me Ndizi TV korwase ekanisa ya Gospel Embassy na bali bonsi pibati mogete enkashinga kibune chiaboniga tiyabona nkwarira somuroberi bwechi gosori buna botamba ko tuna inchendemo Steven Captain 001 asto kwanira mangana yechi gosori kuri biti byonsi pi inki yakorekanire Gusii yakorekanire Nairobi ensengima to tebya senchera yobo ime wetera batukito gutwara aigase studio to enda ndonsi gochakira bone wekachinsa 12 astura chigo sanga mange unakorekanira seviti. Nyirabuna omurabiri yobwechi gosori nabako yanyora gwetira chi website cheto chonsi chigetaseni kia Ndizi TV gose mitandao yaito asensemo ya Facebook Ndizi TV News nabako endali onyare kuligie page ngene buna Ndizi TV News nabako romobirobiri bwechi gosori na inchendemo Steven asura bwati gwetira ase esimi yao gose laptop yao gose ese mitandao asensemo ya YouTube Ndizi TV News endali search Ndizi TV News eyunere page gose YouTube channel yaito onyare ko like obateke ngere kirenga ki Ndizi TV ko upload kende kyonsi nabo konyara okenyora nyora nda buturikira SMS wetere na mbere goragwa se screen otebin ko rigo to bwatira koru aineri shabiki otimuki etime konyoro kia onereri otebin kayito ko bwata koru na kimurobire go gochira asenchira yobo ikirano korende mumaite kirenga kitoro murobire bwechi gosori nchende captain tindi ko banchebweka captain weka arundi emeri oso bwato gutwara abantu bali ko bana barabwa so bwato ko nikibuna esabali echigosori ngoberengia rero igantu batomogeni aigase studio umanyi bwechigosori agotebi yale expert wamangana yechigosori nguchibwati yale mono sana turabe tugosanganere nabo kumoboli mboli tosange keboikiranu une family yechigosori koroigese getaseni kia Ndizi TV liga kwana mangana mange igoro yaye tiganyari gwe kwa tebi yale ningo korunse mokia konyara koru na andake nte mukia gutiotereri gochakira inse mpaka igoro sa marita nguru ko Masai James Masai tete kire ndongo kora uno Masai okay ya njenguru chinsa majiri chanyari we masaba abono ngotoka yano risabo like bono etaunya no menyete ya ala timu yane Liverpool you never walk alone ocha inserende Liverpool ni goro pi ocha ocha kira ko ocha alafu ikase Kenya Premier League ngo support timu ya Bandari FC alafu igam ase Gusii FC na ase ligi yange ya County League wa support timu ko Chuni FC ino saute yo ku James ondie kikorwa sense yema nyaliwa ni maite abanyaliwa na bantu abangaini ngo gwati moromorobiri yoyo nabo torikera SMS tunyara go tevi amangana mange ali anyalire gokorekana kurendo mwancho morigiri to guchakana amangana korwa ase timu ya Gusii Starlets gosi eligi eri yabasubati Kenya ngima ya National Super League omaite se Kenya eligi yabasubati na benge eligi yabasacha ndo bate eligi ya Premier League yabasubati twatwara National Super League National Women Super League Division 2 Division 1 and akene binte binge ndobeto gusangane timu ya Gusii Starlets abatebeti emechando NSL yabasubati yagwetere yueramona wotwara chibese erira baragotwara omogomo chigosoro cya butariko yanrenga kibune yaboniga twende nsemo ya kabiri ya studio torebuna nkwana Gusii Starlets ebwate igorye chigosori ase maleta ngoro ku light radio yari nchini chomo kibwe timu ya Gusii Starlets yewaka National Women Super League omogomo ito tubwate wone team chaba swati cha National Super League ke ateka zabetu ngo tuwere chibesa chokorani league lakini tuakire mipira nge 7 banya ko twana onye shiringi
Won tukaiwana chitimu chonsi pi asenge njotoro chenga wataka tokore ko soligete tayo tukaiwana chitimu chonsi pi either home team or away team ondito yo kutoka geti mpaka bakoreki watoire chibesa yo stand yeto ne ringa bona bata tabete bona serikali kiateka wakataba ngasingi zo basoire wataka toko soti 1 2 3 ngwa kana bali referee ngwa kana bali bona bata tabete ngwa kana bali ambulance lakini bono chibesa chiri chetu bata tabete choko cater for ama itaji ya team chiro chona chutu target bato 250,000 per month echena chutu target stand yetu na boireko egento torakini abana aba kwanza tutiyo gosiereri into bona bono abantu bali tubwate abana babwate talent etimu ne yo mugusi tali yane etimu ne yo community onyo mwana karo bwate talent onyo muibori karo bwate mwana bwate talent engia nagete musabe achega aleto mwana ga tumukore trials tumwelibaga koreki tumwelibaga ako mupira aikasa abandu baikire Yune nkwana ya morokyo manene bwe timu ya Gusii Starlets otebuna imichando nero ase NSL yabasubati yura muna ugututwara chibesa cyo goikirani chigosoli cyaba sabate birebono mbali ko yana geti mpaka chibesa chiri kyate komite yate betengoire chitimu cha KPL chitimu cha NSL na Division 1 cyabasubati nabasacha amakwandra ne league andake James totolingane ya chandire sana senko yo kerengaki enkoyo NSL kyateka komite na mangana ya FKF ndakiroche enchireje NSL batebire mbali kwera nera turubani enkoyo ya Kenya isaba subati kubatakana inchi gentona ateba asaba subati gente tangani basire yani okotana na kyamba subati na bacheza ndoramanya kwanza akarugoli nonya tukwanire igora ya Europe timu njio cha basubati ora tena atichimanyikanete nanda yobono ga Gusii tomanya runa abamurana bwa uchesengoyo egina gente tangani egento yakabere ebesa mate karebe segurita egento kendi gons Quran niyo kobe shida sana igona chibesa gosa serikali nebona takoreta chibesa se e bank gose chibeka se engoyo yabasubati kwana kunana ki onye bagari bago travel cha allowances cha wongo wari asichinga kichi chiweka chiwate kane yarumwa tinyoro muiskoyo osomo swati gochesa no muibori nata tikenda akoli nata tarende familia koenda gochibesa njibwana teko ba bank sana asengoyo yabasubati nemete kurege ntukeri kyateka komite yamaite sana ese chitimjingi cya bwete chando ya chibese mpaka bakati babono ngo basira bali ne chibese bakaru eira kunde mbaranyara kwenye sana kinenyora buna ase league yabasubati ya NSL eva kaine mara kabere ensemo ya rone ensemo ya mate ese kera ensemo bwate chitimu 12 iwe june chikosori 11 first leg na second leg kurende bese juna chitali goisa neku andake wono eire kyateka yabe kalira UCFK yefete banko atorekere team 250 nereteranyara goikirani gu andake ayoroche lika baguturubani ogotena kwa emerobereri ya league bagendere chibesa chibanyore gose batige pi mbake serikali kore bune yatebete anje kubatika na inche nabogote moendere lakini onye tubati besa tukunyara kuendera in a smooth way yani ebitange byonspi nogona tukonyore besa indo ende wangu bona kubatika na inche no Sai James nige bona patene ne kabisa mpaka chibesa cha sura se wengi yao banyare kwenda ne chigosori cha baswati nande okwande go ya baswati inga kentamira na ikawote na atie basiriri enere inga kieri unabono ndo aba band na FIFA bono tokonyara go maybe ko wa signed ni club ko rusko ya Kenya igo bono ke ebodiere tenete engo ya abaswati ase Kenya ena chinga kichingi yabonete gutumeka kwa ina kiuna abaswati abe talent yabo ko bachibesa na lirende ryo gosoka uchisiko kwanyara koni abaswati baminu kurwa sense ya Kenya nyarabona nasa magana yabwati kaine na magana yanko yabasubati ogoturubana kwa beroro nyarabona etimu yabasubati ya Harambee Starlets nero yabwendete nyare gutwara chigosori bale kosori ne timu ya Uganda gocha Kenya sama merenali ya African Women Cup of Nations korende wetro kumusana kwa gati ya FKF Federation kiateka komite kera gosori bitinya litiko korekana na Kenya gasiriri bagelu gateme chandende ryabasubati bagwetira ndake rutinki bwenteke koru tosire chitimu na Harambee Starlets ndobwate Viga Queens nero yeto masana mpaka ikaendase African Cup of Nations igakora buyasana semeri ya nkaite Egypt ya renge inki kimenteke koru boronge tutorie enkoyo yabasubati engoyo yabasubati ndete kweranera engwana nero mo raiwe Azimio Raila Odinga atebetana ekara rairo oborai nigachikora ko make sure ne timu na Harambee Stars ine yabamura bono tobe twasimuni ga minute mbake yaba isike ne chiko so asama miranio Africa Cup of Nations igo bono nenga kingia
abantu bari barasoboraye tuchakire kurase president wocha mpaka se county nsaiga banyare ko make sure igente getanga ni naika wata ine chibesa onye tu wati besa into kende gyo nsinge yo nya usuka na kwane kiuna enenga ki ye campaign onde bonsi nigata to kwane bintu biri biko chiko kya bantu igente ko kwana uno morai niko bana to make sure unati wa kolire lindo mato umwesukoyo asikonyo yani talent ya eroka nisiko gali ya guru no club koruno Sweden anyare ko enda ni talent ya Nyoreka kientambe abanchi bechi basali twategure buna siasa ne chikosole mitutanyare ko buruka nikerente kere kando na kando nonye igo oburai no baro kubwatekana bole na mangane chikosole igo nige yasengo ngusane se Kenya ne chise chinyinge kobeko oburai kando kobeka siasa kando ne chikosole chikonya kagati yabu igontore buna chira chiri abarai bakuru gusira chikosole bali geti ndomaite kere bonge ne ile 2% ya CDF enda se chikosole chibe kwa semero bireremi ya gusira abasobati buna Gusii Starlets ne chitimu chinyinge kwa kivuna jinyale gusukigumo tunyora buna onye goturere meta seni kya Ndizi TV na bana kobeke birengere bya igorenga ne yenkwana yabasubati inkikera akoru nyora buna morokyo Gusii Starlets nate babuna onye ko romo subati nabo koligi onyare wikere team ya Gusii Starlets egokorera training ya SSML ya KMTC school ya KMTC wana bogo ikari onyare kweliki na gusireke wakiao esengenjo ekebakyo muntu kenyare gusireka ekenyoro gya sirekire asobwagare wana bogo turikere SMS no murule sembe no murubeli bwechi gosori okoretu na inche ndemo Steven na Umosai James tuendrete gusanga mange igoro chigosori chaito turanda somo timoko kegoto kwairana tuli amangana NSL ndo atwara Gusii Derby last weekend ndo chigosori chiare rona mambi andake inkitora asemene gwetera chigosori yechu chitimu cha korugusia iga koru Nairobi to semeriki koru abuto endale twende semo ya Kebreje studio chitaike yemo gusevere iga toirane twendere gusanga mange. Omurigereria bwa television ya Ndizi TV vono na bukura yubunchuria bwao ase television ya Ndizi TV chinka kichindi chonsi elio wikere abarigereria kuruchi county sana na ibire echuchira sorogo nkorwa Nyanza na boigo Rift Valley akesimi ase namba enoti sana na ibire inya isato isano nemo ibire isato isano na isato isano na ibire eyemo elio togwikere gose otutarire ase chiabisi chito echuchira ase nyumba ya Brighton Apartment ejire busyo bwekiro ya Embassy ekeroko gende nyakoe oburemi nobonda n'umurubyo bw'wesemya na kwimanya iguru y'uburimi bwekerero ububurakonye uchumi yorogonko rwo Gusii na boigo kenyengima kwimokerera iguru oburemi nobonda voigo oburemi nesiro gosenegete kyo mogongo asogokini uchumi ya Kenya amonorogongo rwa Gusii twabere togotara imeyorogongo rwa Gusii twabere togokoretera amangana mange obotugi bwechimboli chamabere nigo boirete ekerengege kemono imeyeliro balya Gusii chiamate chiria chiaisanikiriye nendagera nigo chigenderete buronge emanye oburimi bwa mugondo obotugi bwetugo na teknolojia yekerero yabarimi bande bagenderete gutumika na kubaletera ligesa linene na Mildred Momanye omwancho murigerere yakonye tutare ndo mutimo kontwa gotebingo cyo no yo minto ore expert gi okoraga iga ase greenhouse yege omwancho murigerere yabono tiganda koira mpaka sitogo chigwesokera asitogwesokera cyanga kirito kubeka ekero monta kwenda korusia oboke bono akoganeti oboko bwao chigo cyanga nzire chikobe gutiganda koira oro na nchende asoka na nje nchikori oboko obu toba sego obolemi nobonda kire Jumatatu ensege muneni suya maragoba no moiroro ritu koria Jumanne chinza isano na ibere nechidegeka 15 ine nubwa tumuchando bwa maiso Gusii numanye tundu bwa tumuchando bunuyo
enyagitari ya Gusii Eye Hospital nigekurubu garari bwensi vukurwaria maiso buna eye consultation kubwenia glaucoma diabetic eye complication kubara maiso kubwatekana na barubu gutwara kimashini cyekerero icyukobara enyomba y'ugukorera ukubara guse theater yekerero boigo abanyagitari bubwate nigo bubwate ubumenyi bw'igoro muno ngukora bari laser treatment na corneal transplant boigo mbabwate duka yoko n'ibirori by'amaiso neria y'amaryogo babwate asabaruiri bakobera na kurwarigwa na boigo bari bakurwarigwa na kugenda chinka cyabo nkwegeria barabanyagitari igoro ya ophthalmology nkwanchira bare medical insurances buna NHIF APA UAP AAR Madison nechinde chinyinge batarire asinye gitari iyo irime y'umucukisi magiga y'izukuru y'oburoso ya Gusii Primary angena Gusii Stadium nabuku bakiresime asinamba enoti isano n'isatu ibere enoti isatu eye mukianda kianda inye gose enoti isano na ibere isano na ibere isano n'isatu enoti isano na ibere enoti kianda isano na ibere gose enoti isano na enoti ibere isano n'isatu enoti eye mamarakabere kianda isato. Gusii Eye Hospital, macho bora, maisha bora. Ndizi TV, ubwansu bw'umuguzi. Orera sembe ono moroberi bwechi gosori buna botambekere Jumamosi kicha ikira chinsa 10 weka chinsa 12 towekeransa aselibwa aige meza senikia Ndizi TV emesa ne chigosori na inche buna Captain 001 na kimana twa na hote wikero sigia korekanira save TV ito mono ese team cha kurorongorwa Gusii aiga buna esa TV ya team ya Gucha FC team ya kogosori imea Nyanza Regional League kurwa SML ya Gucha Sub County SML ya Bobasi negatie chitie muchinda gotabinki gia korekanira na kichia gosoiri na gochimotu merobelikie bwate rero getole na omusai James ogotebia mange igora manganie chigosuri no bosemi bwaye na goturikira SMS yao ototebia ndake nkorunse mokiri otobwatete unaboni gando cha rogotebia koro ku Geoffrey Okemwa ogotorera amono yo mwabo maikene buna Samson ambe yamono Jeffrey wasoko bwati omoroberi gwechigoso na botorikera SMS otebi korwa ri gotonyora koru tasanga mange kondo mwancho molire sorongorwa Gusii tubata chitimu ivere chinene chikogosori mia National Super League ene timu ya Shabana FC ne timu ya Gusii FC chire imea NSL ase wiki ya ita gosenga kiende yonsi chitimu chikuroro ngoromo chikonyara kuumirana emenyeka ine bune derby una kere Manchester United na Manchester City chikomerana emeka ine buna Manchester derby kere timu ya Chelsea ne timu ya Arsenal chikomerana emeka ine buna ase emenyeka ine buna London derby gati timu jine kere Everton ekomerana ne timu ya Liverpool emeka ine buna Merseyside derby igo ndobati chidabi chinyinge na ekere timu ya Shabana FC ne timu ya Gusii FC ekomerana emeka ine buna Gusii derby ndotara Gusii derby wiki ya eta asegetikia Awendo Green Stadium asichitie mchuchale kogosori omweli oye timu ya Shabana FC kanyore goli first half egoli omogosori wetero mogosori makende buna Yusuf ensemo ya first half egosori kaira 1-0 Shabana FC ekabwa egosori ya Gusii derby andake ene gosori ya chire ndo bate Gusii FC korukale ene season ya kabiri tobate Gusii FC totori de Gusii derby andake na kiora tebe igoro ya egosori ye Shabana FC ko nyorobo bui ase Gusii derby ye ritangani kwanda igoro ye derby Shabana ni timu ya linge ya singa kiri ngoro ase KPL yone timu imanyikanite na andonsia kera ase ko chikogosori ekargo kompea mashabiki osabati oteri wao cha sigeti timu ya Shabana gati hichi timu chiri ase Kenya mashabiki yao cha samange igoli vera neli nyinge sana liko toka sigeti una the last time garona attended derby ya linge ya Narok Stadium libera nyinge mashabiki kama chikona korutana no chichuba ekaira 3-3 ekaira edro ya 3-3 ya ekero ya ngi Narok Stadium igo yani derby ekere uchezo no expected una amaberera kurwa timu eye ne kure timu ono kwana igoro ya Gusii FC no mwaka season ya kabira rase National Super League igo bono na butogota na bubanga bali bataibo atinguru igo na kie mono timu ya Shabana ekonyora ya bwire ire gose kubuga ase derby ya Gusii
Nyorabuna gwetera obo bwe timu ya Shabana FC kwenye robo buyobu ngati yechi timu ibere choka ime NSL wikiraboni ganto wate Shabana FC ne timu ya Modern Coast na choka chia bwire chigo soli sato chirobe kaine 3 in a row bago konyara ko bwego soli yeju ikanyara kwenye sukibono ga ire namba 4 aso gutena kwa National Super League andake sense meri ya wendo Shabana yonte red card ya mapema sana kunde bakamwa bakalendea gulini bakete kayo mwede kanyara koera andake oroche Shabana FC kwenye robo bwi 3 wins in a row bachenchiri coach banyarire kubwa sana andake ibagakia kwa Shabana asokorwa ndoko bwa NSL njoma de hegen dongaranda ga wote ase baona chitimu cha Gusii timu ngo support Gusii FC baona ga timu ya Shabana kare liyo chaka eko karibu sana lakini we got the last like 9 games rego ikaya karibu ya una the last season ya inge number 4-5 lakini yakoro se number kianda iko yani wana Shabana wa change coach kare coach ya chirenye bintu mbere wonjoreri wona go to expected una bachakire ko buga igo twasi umulende ko nakonyeganiria maya enyare go sikoma tekarori ya sikire ko Gusii igo na intundu bwate timu igo chiko so ime ya KPL kana nande wasere ime ya KPL ngo ball exposed yaba go sori bawo ngo manyekana bari baro goru na nye club cha within the country yo ko sori buya agoru na nyande no nye chitimu cha Tanzania chiko karibu sana Hemaite obwari bwe dabi na kare sore kwa kana nka kurene kwa kana Awendo Stadium asinga Gusii Stadium nega ndete korosi gwandake na ngeko sore yali ngeko kana segetie ke kya Gusii Stadium esenga Gusii FC nero ya gwate a home match na home ground yaye negeti kya Gusii Stadium kurene ngere ndete korosi gu ero andake ekonyara kulina aba rigereri go saba tiotereri obwari wakorera kwa sori yabo andake ritukoria mambi timu ya Shabana FC neka bateke mina negetindi sana ne timu ya Fortune Sacco na Fortune Sacco nere timu etangaine ime National Super League nechi point emeronge 3 awase Shabana ire namba 4 nechi point emeronge 2 na isano na ivere awase Shabana iseko bwari kwa sori ya mambi ego chikolengane timu ya Fortune Sacco ge kobwa yasukire mutu commentary bagari ya bena so gutangana kwaye ego sori ya mambi gati ya Fortune Sacco na Shabana igetinke likeli ya wendo tasemeliki kupatikana nchoma ate timu ya Fortune Sacco season yari tete ya ko ete namba 4 ngone timu ota gasiriri bagalio kwa NSL libagiri molioka tari timu ranya go siri kene kemino kira tware wa mirale obokomu asegetikiri kya Awendo ime ya Migori korende timu ya Shabana nige karibu na timu ya Anga timu mate karolinga no bate pressure iko sama amashabiki unakora ligo so mashabiki na koroche yonga tebone timu ya Shabana litukoriangyo eseko tangana kubeke goli igeranya ko bweke minani kinande eskebosio as ranking ya National Super League nyore timu yaro ya bire ko ngusasana timu ya Fortune Sacco so gutangana mutwali ne timu ya APS Bomet ya bire ko sukuma sana timu ya Fortune Sacco senjenere namba 2 korende ase wiki ya eta yanyara wiko rune timu ya Kibra Black Stars chigoli 3 ase goli yemo yukana naliba gali ya bene tenyara komnyokie timu ya Fortune Sacco mono gontore yagosori APS Bomet iranyara gotwari weekend ye na kiamangana aranyare koba yagosori ne timu Mara Sugar ne bate gosori isira koera ne timu ya Gusii FC kuna toko kwa naiga andake na kiagosori ne iranyare kuonchuru gotena kwa ligi ya NSL se ukwana igoro ye Gusii FC na Mara Sugar ne ye kurwa sensemo ya Kilgoris mwina lakini ase chiko sori chabo ange kianda chomo bawire gemwe ya moyo kayono korkna timu ya Gusii FC nigera wasikonyo robui na nigera skeko even on top 15 asirangi ya National Super League ande ni mandra koro kwana yo ya Shabana FC ne wate mina ne vinge birebosi ebikomu kabisa kera ekorwase Fortune Sacco nigera chiko wasane timu ya Muranga Seals na ndo mate timu ya Muranga namba 3 boni namba 3 iga ni timu yango ngabone timu ya Shabana ne bone to komuki Gusii FC around bono ngonya gosukature aroma tekera unabonya gokia tonya gosuka ngora nonyara na nya point lakini ase mena ne vinge ngaite yarure chidro chinyinge sana ase ligi ya National Super League kwanto beto ko bati chiko soli chia mambi nyora bana litikolia mambi no to karensemo ya Awendo Green Stadium esegetie ko rana kia timu ya Shabana FC na Fortune Sacco korega na kwa tole chivi chechu no roboti uruke boikeranu buna mangana ranyare ko bali nyora buna ngakio mole timu ya Shabana FC yajolete timu ime ya top 3 yarenge APS Bomet eteke kia Awendo agwase timu ya Shabana yanyarite ko iko ruchigoli 3 ase gole ya masegetie ko kontore around yeye baoncholeri inki kia beire singenga kio mweli
chinja rinchi ale ngororo bagateba chinja rinchi ale ngororo mbara nara IPS ne timu engiye igontore mambi mauncho likianya lire ko bororo tugotena yo mancho mo lebone go NBA menano vie league ya Kenya Premier League se KPL wigendrete ko betainza serero twabwate go sorgatie timu ya Gor Mahia ne timu ya Wazito ne go sori yagendrete ese timu ya Gor Mahia yarenge bosi ne gole ya masirige na liesagero ntobeto korra ningo kwa bomo bwinandake na kyo gutina kwe league ya KPL kuranya rekoba Kurendeli tukolia mambi tutwale gosolia yemo irabegatiye timu ya AFC Leopards ne timu ya Police Kenya Police timu ya rukorwa NSL kurani ngurabwe nyorabu na gwikira boniga Police igere igorie timu ya AFC Leopards kurani bagote chi point chirengana ine andake mambi AFC Leopards Police ebale level ya maboniga ningura nyorobu buya gosolia yu kubatekana ncheko timu ya Kenya Police yaberege okoribia ase kimenano kia mwali abanyitete timu ya Gor Mahia ande nyora Gor Mahia ni chi champion ase usaba nyangonga ase kimenano kia KPL igono no koragana timu ya Kenya Police ese ko bibeka buya abangwana mbaro una naro musikali naro kwa onyonga ase ko be kwa ase striking timu ya Kenya Police nigera nyara ko bua ase kimenano kigetini timu ya FC Leopards ni aronto ko nyara ko nyubekera inse ase chige muchomo ali ko modo kimani arweta ya swase bandari tera kora buya yono timu ngate coaching ose monjorero ya korata ase timu ya FC Leopards na ragere te timu yete kora no top 3 na tuana leto mate toma ya Gor Mahia toma ya FC alafu ni chinde chama kubwati lakini wana matukaya monjorero nande ibona ne challenge ase timu chinde kora kuna Kenya Premier League ose gosori ya Kenya ya berige go chinchina nde irachiko buya sana ase amashabiki Hoda vidu vichenchanga. Yanda tukowatia gosoli UFC Leopards timu ya Kenya Police wikiraboniga chibate chi point chirengana ine meronge vere na isano na ivere abwase timu ya Leopards ere namba 12 timu ya Police ere namba 11 oyo erabuye na nde igoro yo yonde bakwenda makali ebagotigara ali sevale kubwati na kichitimu chire igoro go sense chiranyare ko gosoli igonto betokobwatia UNC na kiranyare ko bese bitive into byonse go chakera league ya insepi chi sub county chaito chi sub county league Chenya Mira na Gusii County, twende Mechi County League, Regional League, Division 2, Division 1, NSL, KPL ngikera korekane kuraiga segeta seni kia Ndizi TV. Narora iga SMS kurwa sateba nkoro ku Jason kurwa sense mo yegesa ngende tukubwatio muroberi kuganiria timu ya Shabana FC ama ya gosobo ya sirit kolia mambi ya mono Jason kurwa sense mo ya egesa nyira gutika na SMS wetere na mbiyo kurwa screen na ese YouTube ya ito Facebook ya ito Ndizi TV News nyora inche Captain 001 andake onye kubwate timu gosaye no mogosori gose kwanyade no bato muganora atebya abantu igore gosori turike SMS wetere chinamba chito cha Ndizi TV gose nsemo ya ne ose handle ya ne ya Facebook Steven Ndemo JR onte bina kyokoro kukoro nsemo kintimu kyobwate na itunto na kivuna gogotarira tole otebi omugano to endare to endo mutimo komako to koirana to rank ya kwa ime ya Europe. Omurigereria bwa television ya Ndizi TV vono na bukura ry'ubunchoria bwaho ase television ya Ndizi TV chinka kichindi chonsi elyo wikere abarigereria kuruchi